Reit a, Pencampwriaeth gynta, Cylch y Gwartheg. Yr effer o Gymru sydd wedi cael ei. Sir Fôn, very good. Y garden goch yn mynd i'r heffer o Lanfair y Miallt. Wel, yr heffer, wel arbennig iawn. Ers 2015, yr heffrod sydd wedi perchnogi Pencampwriaeth y Biff Ifanc. Without further ado, I'll give my heifer a tap for the champion a tap forward. Wedi gadael y gaff mas o'n gwdyn. Do, fi'n credu do. Wedi gweud mai heffer oedd yn mynd i fynd. Ie, dyna hi. 2014 oedd y tro dwytha i'r bystych ennill. Dyma fo, Bowen a Bowen. Dyna mynd y Pencampwriaeth y Gwartheg i meg. Sef Sioe fori, dyna hi. Wel, dyma ni uchafbwynt cystadlu y Biff Ifanc yn y ffair eaf eleni. Pencampwriaeth, y prif Pencampwriaeth, y bystych yn erbyn yr heffrod. A dyna ni heffer Berwyn Hughes, Cwm Henryd Llambed yn erbyn y bystach di gan y teulu Penny o Powys. Arfon Jones a Buddig Davies gyda fi o hyd fan hyn yn gwylio ac yn mwynhau'r cystadlu Buddig ni'n cael gwledd. Ynden, mae'r safon sydd wedi bod yma bore yma yn andros o dda, a mae jyst yn braf gweld gymaint o Biff Ifanc yma o'r safon yna. John Davies o Swydd Warwick yn beirniadu. Dyn profiadol, dyn sydd yn gwybod ei stwff, ac rhywun i chi'n nabod yn dda iawn Arfon Jones o Sir Fôn. Ynddo, mae John a Raig wedi bod yn dangos yr lloiau ifanc ers rai blynyddoedd o gwmpas a wedi cael dipyn o lwyddiant a mae gwartheg nhw wedi cael lwyddiant mawr ar ôl cael ei gwerthu yn y sioia fel yr sioe Gymraeg yma'n hyn yn Llanelwedd. A mae John yn pwyso mesur, yn mynd o un i'r llall unwaith eto, yn cael ei ddwylo ar yr anifeiliaid yma. Unwaith yn rhagor, ond fydd e'n gwybod Buddig, fydd e'n gwybod yn iawn. Siwt anifeiliaid un nhw. Dwi'n meddwl bod e'n hapus i feddwl. Ble mae e'n mynd, tybed? Yw e'n mynd am yr heffer o Lambed neu'r eidon o Bowys? Pwy sy'n mynd i fynd â'i hyd? Dwi'n meddwl bod e'n mynd i anerch y gynulleidfa yn gyntaf i ni gael clywed rhai o'i sylwadau fe. Ac yna, mi fyddwn ni'n cael gwybod pwy yw prif bencampwr y Biff Ifanc, y baby beef yn y ffair iawn. Dewch i ni glywed beth sy'n gan y beirniad. John Davies i weid. So over to you, John Davies. Thank you. First of all, I'd like to say a big thank you to the Welsh Committee for inviting me today. It's been an absolute huge honour and a tremendous experience. I'd like to thank the stewards who've guided me today and helped me. And a big thank you to all the exhibitors who I know from experience have put weeks and months of hard work into this. Please give them a round of applause to all the exhibitors, please. Unfortunately, it can only be one winner. There'll be a lot of cattle who'll go on to do well next summer, I'm sure, but there can only be one winner. I'll tap her out now. Well, a dyma ni, mae'r foment fawr yn agosau. Mae e am fynd ati i ddewis Pencampwr y Biff Ifanc yn y ffair eaf. Efer heffer o Geredigion, neu'r bystych o Bowys sy'n na hi. Mae di mynd am yr heffer! Wel, am stori! Elin a Berwyn, Cwm Henryd, wrth i bodd, y plant yn rhedeg mewn. Ianto bach, Tommy a Morris. Wrth i bodden. O, dyna beth yw'r ffair eaf. Ie, am sioe gofio iddyn nhw'n de. Y teulu bach Arfon. Ia, neithiwr. Yn dod at a greu'r llyged. Ydy diwrnod mawr a llwyddiant da iawn. Gobydd y tri hyn, hwnna byth. Am byth. Heiddiannol iawn chwarae teg iddyn nhw. Dim arfer bach i chi'n dod i'r brig. Na, na. Berwyn yn edrych yn emosiynol yma ne. Yndi. Edrych mewn sioc, dwi'n meddwl. Yndi, a o'n i'n credu rhywun deitha i bore yma, mae wedi cael, mae newydd deitha fi hun, mae wedi cael 8 mlynedd allan o'r cylch. Rhyfeddol. Yndi. Rhyfeddol. Ond nôl yn y gêm go iawn ar plant bach y boes ifanc wrth i bodde. Eiliadau cofiadwy fan hyn yn y cylch Gwartheg i'r teulu o Geredigion. Llongfyrchiadau mawr iawn iddyn nhw wrth gwrs. Ond dewch i ni aros gyda'r ddrama'r lluniau, achos i ni dal i aros i weld le mae'r is Pencampwr yn mynd.
a'r eidon o Bowys, felly eitha hi, mae'r is Pencampwr i Berwyn gan Lindsay Bet wedi dod yn fewn nawr, felly mae'r hyffer fach ddi yn erbyn bystach di. Dwi'n meddwl falle mae'r bystach fydd yn mynd â hi arfon, mynd ar is Pencampwr. Efallai, yr unig beth ydw i'n feddwl gweld y ddwy yma, ella i'r bystach yn mewn blwyddyn fod wedi mynd yn rhy fawr i lot. Ond at y sioe ar ha, gwerth chweil. A fysom dechrau fi os safa ella mynd i'r bystach. Dyna ni, bystach sydd wedi cael hyn. Llongfarchiadau i'r teulu Penny felly. Yn mynd ar is Pencampwr yn y ffairia. Yn y Biff Ifanc, y baby beef. Ond y stori fawr yw Berwyn Hughes a'r teulu. A'r hyffer fach goch yn cipio prif Pencampwriaeth y Biff Ifanc. A'r teulu bach wrth i bod. Llongfarchiadau iddyn nhw. Llongfarchiadau mawr. Wel, beth mwy allai i weid, Elin fach, chi wedi wneud i, yr holl ffordd. Ie, neis gweld nhw nôl a fel bod 8 mlynedd wedi bod a nôl ar y top. Nôl ar y top. Oedd ennill yr heffrod yn dipyn o gamp yn ei hunan Berwyn, ond mae dod i'r brig wedyn yn y Biff Ifanc i gyd yn rhywbeth arall. Mae'r safon yn rhagorol yma, chybod, mae'n arcado safon yn codi bob blwyddyn os rhywbeth, chybod, a mae'n glod i pawb fel maen nhw'n troi'r gwartheg marlan yn ydy. O, ti'n edrych eitha emosiynol fyna? Wel, fi fwy eitha emosiynol anyway, mi'n credu, so. Wel, ti'n beth, dyna be mae'r ffair yn olygu ni, dy fe? Ie, chybod, ydy. A'r plant yma fed yn extra, wel, 8 mlynedd yn ôl, ond nhw ddim yn redeg yn beth i le. So. Na'r peth. Fydda nhw'n cofio hyn am byth? Bydd, gobeithio, no? Gobeithio. Boes, anghofiwch chi byth o'r diwrnod ma, newch chi? Na. Diwrnod go arbennig i chi'n dweud? Ydy. Da iawn chi. Siwt i chi'n mynd i ddathlu nawr te? Be chi'n mynd i gael i ddathlu hynno? Sa'n gwybod. Fish and chips? Parti. Parti, good job, parti, pam ddim. Joiwch y dathliadau chi'n heiddi fe. Fi'n mynd i gael gair sydyn gyda'r beirniad. John, congratulations on a tremendous morning's work. And why this effort? What makes it so special? As soon as I saw it walk in the ring the first time, I thought it was a very good beast. It walked nicely, it got plenty of width and style, and it's going to go on to do great things next summer, I'm sure, yeah. Well, you've done a wonderful job. Llongfarchiadau chi ar hynna. A dolyg llawen. Nadolig llawen ti. Llongfarchiadau chi, boys. Da iawn.